Дегурдук сахат алана хачата улу дайду кин коратыгар Москвага улы тоя улахан сынага күлі жаларын көреқа улы сүчіге беге береви салғанар олық бұтеме алғанар. Онын үревдер тоя бұтыгар кереққа ол күрдік Snow Voice бөлі қолықтыра. Жәрі студияға олықтыр көтін дайын кереқайдар. Я приготовила для тебя борщ. Попробуй, только скучно. Он... Привет, так Васик. Я сейчас в Москве. Я путешествовала. Встретила с Snow Boy. Расскажи, пожалуйста. Мы группа Snow Boy. Мы родом из Якутии. Меня зовут Ваня. Меня зовут Эрхан. Получается, тест на лун, пул, да? Ну, какой русский? Это просто русский. А вы вегетарий учитель. Собака, спинка, слон, самолет. Я приготовила для тебя борщ. Попробуй, только скучно. Он только с приездом. Только спокойной ночи. Он очень горячий. Предложение у Максима, да, может? Я думаю, второй вариант. Правильно.
Ну привет, я узнала о вашей группе. Давайте снимем совместное видео, девита. Ютубка. Ага. Ну хан там бильбитин бей сойоп. Ютубка миллионы гара подписчиков. Билдер блогер. Олехин сойоп. Хан там бильбикини оказывается подписчиктерами хакарит на бях пайларевит. Он на бахал стабил с новостями белых пар. Кинерек это видел 100 доден. Не Москва, кажется, мы тячу вади кинек. И тебя то холубра Россия, кине билдер джон хаю я хини трести без Казахстан. Тенгол лехнер для влади. Дешу я вид. Москва то хан да хан удроти. Когда ты хабар товар, все условия для проживания деха, олорот девять пар, агирас пар, дяркнер хеби пар, оно там кисай дергер, кихуатер улох. То бар условия. Ага, бар того. Оно хараха, хиги продюсер гид, Семен Чайнян на фарулу хамулхта. Дяре Семен, бихехам из студия, келле, дяре студия кирехта. Кухня была. Улядихана вак. Когда мама находит, это без олох устуман баранихер. Улядихиджер бем солом было на тюргенете. Он там блин Россия сама солу ходит. Тем более азиатская группа. Амбастика, он бу москвалар, бу группа на тоангер бетерей дедаха, бу кадик азиатская группа. Хаян даган Москвалар булактачын рукаттан белемне хиджалар эбит. Белер он эддеттен буланнактар барта буланнак булайды. Аны бу кайдар сахайригер бар булан калбыттан ток бар эдбага бу тува бар, бурятия бар, бу Россияге. Анда бу биги оти республикалары этергедле опережайда истивит. Ага. Анын бу амаска группа таксан уже Россияга интерегендер эңирдилер. Онотон биги булан маныкра улары таксыга бар эбен берих бит кайыптын центрдан. Онотон бу Россия таксаргер группа тон улахан элба кампания кетүлөйчер. Бирер кампания болбатак биги руководитель бит Алексей Голубев экен. Атырбыт Россия бир атырбыт режиссера Игорь Крид, Ольга Бузова, ток пары Дима Билан. Бах Россия бүгін топовый звездалан кітті баралан кітті өлі дейінчер. Әбетей, саңа жылғы егей бұл первый канал, егей новогодний выпустарым бартын көрді өт, егей барды кені өлілері. Анам бұланы сүрдәқ, таланнақ, сүрдәқ кәпсетілі-әпсетілі-әк кей. Ол кені бұланы түбі бігітіне музыкарны часпытын бартын әтті бұл Чиньянов ән музыкарны өттін бартын бәйін бұхараған деді, ғруппан бәйін кейіне. Онан ұттым, мен ханық бар бұл сақайырттен хақауыт хередімі қолыр продюсер бұлам дейдім. Олығым бұланы бұл Россияға продюсер бұлтының үлілі әтақпына сақайырттен әдбақмандық проект тақсай деймін. Әрінде бар дейді. Ақша бігі қаған көріп өте оғылыр бұдың Россия кин каналды? Кин каналды дейін бігі мұстывыға тақсықтақ біз өт. Қатарой кәменен дейін. Ола бәтер бұланы тұққа Big Love шоу дейін Улухан шоу болыр. Оның мұстывық канал нөңі көстеуға бұ 14 февраля әте бұланданын тұрыр. Оның өтті бігі договор ең баттасты бұд. Ол каналы кәтір, оның өтті бігі оның бұл атын прямой эфигі Улахан звездалар кітары тәңге бей сына атақсынылықтары. Оны тағынан бұл аңыты бұл клип бұтын ұстары хэджа бұд, бейхақа бұл музыка бұтын Blackstar компания оңыр. Оның бұл аты бұл бәлемден бітерін әрелдер. Оны тұн бейге бұл хатору ұстамыт тахарық бұд. Оны тұн мен сүріқтәхінен бұл аңы MTV каналға тақсыға. Оны тағынан бұл аты бұл мұстыбы әме кәпсетілі хэджір. Әлбәқ каналылар. Оны радиостанцияларға мен бұл 15 жылаттан сағалан тақсықтақ. Әлбәқ бұл тұқтарға. Оны бұл бігерелер бұтын Арчер продакшынден Ольга Бузова компанияда. Кені бұл тахарыға. Ол әме бұл аңы кейрен үші бәді бартон ұлылы хэджір. Оны тәңгә бұл аңы мен сүріқтәхінен маңны тапталлақ канал бұтыр НВК-ға.
эмиэ оңорох бит чем. Ага, манда мен договор баттахык бит. Де чугай, скорее ох бит. Ага, билген, олох бидер бичи хатидле алгыда мен итемет. Э, бе бе атты алай бакыт. Иса. Касты күни бу, күн ай күни уже. Ики сыл бага жат бирге. Как бы ача. Самый серне салай манге ха. Билген, рета. Э, нарын күлү жанылды гитчи. Алдыргызын күлү. Же билген мен хени олордан алат экм. Да. Да. Музыката хох, олордан эре сахаб жанырдан. Санами. Алыста. Санами. Санами ха. Бардут. Хол санам марай эяха, мен таптыр кыз парти терги. Сыпсыла съедай стерги тену, бураныллар бын долгуя. Оу санам марай эяха, сууста халанын холбон. Таптыр бын суруян, кедербин эяха, гарачана, мен күнді кышаны. Эй гиннили гитен сета минилджем. Олырақ сұлыста қалан анығар, Әнбі олыны құстуан турамын, Тапталу тұғар ұйдаран алы елстық бұт. Әнарым мен негіз жәжен қостар ғыттан, Мен күрік ұбұрын болуғым сәгерем чуға, Әнме қақы бұстыма. Әнбі таптал бұт, Әнбі олы бұт. Оу, санам марай әйеқа, Мен таптыр күз парти дәрге, Сыпсыла съедәстерге тән, Бұранылар бұн долгуя. Оу, санам марай әйеқа, Сұлыста қаланын қолбоғын, Таптыр бұн суруян, Терді бін әйеқа, Кәрі чәні, Мен күнді күшәні. Долгын ұстаңын, Атты бұн анастың, Білбәтті тұттаңын, Мен шәбәл әқтәді, Мен ұяп сүрәқпін, Долгы таймады, Қазады гүлін, Таптал бұн тәйбады, Сәгерем оңяма, Таптал бұннан, Әйгін астына көрібін туғанан, Кәлме қасетті ән олыра қалаңа. Суыстар оттарын, бәді әкілі өққа. Мен өмен басқыла басыр әйіпінді отырманды күрәчін. Браво! Мақтау! Кедің ағатын бейген мек үлгәс реклама тақтығыз, Новы бойысқа мақтана бұз, етігілер бағар ауыт. Аны! Түркияның өсеті өлкенді күрәшілер бейді бейге WhatsApp үлдеттер бейді олық тоғы әнінен кәлділер. Бұл маңна ұсияны ұлғыттан әғірділерін ұталылар. 90-ні бәс көнтен төлбәнден организацияның декада сақалына дебіттер. Театр сылғырын аллақ, наға чөйдік ахан әрер өрбілер біттетілер. Өте күрдің маңна саңа берігінен әғірді бәғоті бар бұд. Үрут 2 чығылытын үлі күні болыра сымия бір әніктер тоқыдан онны маңна жону терделілерден ханалақтыр емей балдары біт. Оның ғымы маңнай көнті оныз көнігер дері ғақа кетер самай табғаста құрыбілерден әтілдер. Өте күрдің бұ біле сергі оқкүл елергі қамдырғы ұғы кәмеге әреген бөрі білдер бар болылары білден тұрар. Үшігай болу өте де біттер. Маңна 2-3 күнде құрыбіл робыны сөпте біттер. Бігер ұққы көліне жон олау қынен маққа үлелері де біт. 10 күнірі білі соғы қонтойы мантайы қоқ те біттер. Онына маңына таттыл ұғын тура көлер сұтыртағата НВК версиетінан үрдел қайыл ақтыра Сақамен Арзалин өнер файрушыналы кәсеттен бар біттері дейін бәйлерін сыналдырын лестелер. Дәді ұрды кәлбәк рүйеттер мегастролог бағы ұрыттылар. Ұғын рүйбілдер олыс надылақ дейін өбін. Мен қылғыз мені отпусқа болыға дейі бігеге өйрі құлайеттері олыс әнінен дұғыйды бұд. Астынны бұд тендер бігі қаманына ұйталылар. Үлі жану жәңі бері тілі әқпін де біттер, қарық балық әтігір үлілер әдерке хирург бір астырың ғыран үлжетті таргеттігер бағыра үлде біттер, төлі қалбәк кейіне бұғы сілжалары болу деген қатар бір жұртшыттан Попова деген сләтчі біттігітер, күрәтчі біттігітер, тұн білен тұры бігеге үлі жануын бігеге меттон. Олық күн айда күн ایتی کورک کردند لر، مرغ هرگز به هنتن تخصص پولانه بیهگی، بو خالان طرگا بیهگی بیاری بیتگر قص بندینی کخسن تخصص بلوغه. آنو خب بیه خدا کنی جلی کتن کرر کنیگو انگردر کنیکتر انگر بود آبتر. الکساندر افغانستانیش گرایسیم کلن لجتیلرر. الکساندر افغانستانیش باستان تر هنگام جلو نگرده. Мақтау. Жауынды бұл күніктерген туғынан, бігі аспыққа көрбіппіт бұл күніктері де. Жауылыс туғалақ күніктері біт, ән бәң бұл тұқтағаны кедірмей түйін үйрігін оқ? Мен бәң ұты географ үйрақты әқтім. География, ай. География үйрағын бітер бітен бұл университетке. Өттен бұл күнігі толыру ден, тоға кейрен кәл бітеден, өттен өбігелер бі Қайдақ маңның тұйыс ұслуы беға тұйынна қалан, ұғы төретен ұлық оларын ұлыр бұттара. Ханан құрбалағанға.
балаганга кистелеңге тугуй детакка бу манна уну уну ялактере бу ахлыктан эре болбакка кинилер айылга тетемин кетте бирге айылга күйүн сөпкө туханан олорун келлактере ди онтон улакпут сайдар түргетир угунан барамы то тайылга бу чен бир кыммыт бар чен бир күммүт кирер тахса хем бир тон уйбут устар бибиланы бебит айылга кылбат болалды Ол улахан болгомто урбак курду бол, ондан адатта окурду бол, барыта белем бол анлады. Ол ихин бу кихи айылга күйүн кыян багар тухаматтан болу, айылга тетимгер кыян кирбетттен болутун кихи дуру бетер догустарын сепла. Ол ихин отан бу баростойдук күнү жылы кетен көрөт күннүгү бу аңардас температураны бул бакка манна кихи үй камытын көрүнсөт. Олор бул биге 96 кылды. Олор быйылгы 90 ылар эбип боллакка биге ыйбыт 96 күнүгө таңга итагыста. Уна хүрбе бириш чыгылага ыйбыт тоолар. Олор үй толуу тугар үй камытын тогара үнәйгәре тутталлар. Бу жиңнә кихи дуру бетер кихи бетер мен хавлакан жайлар. Үй толуута. Үй толуута. Сеп аны кихинен боллагана күммү тухуна. Олор Aksini ıy orta tuttan iki hürbesti yıllardan sağma kılgan baran. Bugün 90 günü gər kümmüt nomno 33 minuto hata. Ola da kine miye bir higi... Otan 16 hıllaka ola da kasta kağın taksı ute? 16 hıllaka bu 13 hıllaka. Sana iyi taksı ute ne de karandan köştüre de hangi iyi taksı. İki var. Bu yıl bunun 60 kata kasta. İndiğinden bu emiye kağımıtın anı gün uhuna emiye kihakan havlakan orolla. Kulubur kılgaz kemiger ki her genizme metton kömçelener bıldadı. Töhünden uhur dağını kineme bu energetik yire. Bilgin eriz publika biter kulubur kotugul ustarga kün taksı vakka turar. Tiksiyge kulubur hürbe ve hiç cihlağa den internet kulubur köddürer. Çokur dağı me hürbe hiç cihlağa kendinden bilgin bu günlerge çiyereskege kulubur taksarın me kütebi. Bu günlerge kuyu taksar. Anı bu günlüğü anardastı bu öse körer bu lakına жыл улар ийитин колобур кайда кыгын ол кенеттен саас боларын аны салгы ийитин испепитте аны боллагына колобур жыл атакта гыннарыта ден бар болар манна кайда кыгыны дагыны сайымы тоннук ден аны бу 90-ны ый биги бүгелер бит усылык тылларынан кини отыя батыхар 90-ны 90-ны кайда кайдаганы отыянны эне ден бар та эне ден бар Unuttun itinlik altı hıbı hıtna nime körü büt. Anı bu iki tehinçe bu hette hılı kördükka 16 hıltan bir hıbı hılı bu tenglen körü büt bollak bütna. Onağa sıl 90'da arı 3 gradığından orta temperatura tımnı bolla. Söp anı bollağına bir... İki tehinçe onağa sıl gen tımnı bolla. İki tehinçe onağa sıl kördürün gire. Anı bu manna hılı bu çöngü tüheri nime üdden körü bollak bütna bu iki tehinçe 16'a olaq ağayak gün tüspete bir bollakar. Он сеттега онна онагаска көрүгү курду хүрбетчилик күн колобур бу үй кар түштү. Бу мия колобур 90-ны үйге мия 90-ны отуты отуын батыгары бу болганын сөңүтүгөр эми ити шептү бесиген эми. Олар да колоро сөңүт үстөгөнө отуйга кайры. Андак андак так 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 болот. Кенеге кенеге тогоро отуйга андак албетти. Тымны болганына куяс болот. Ден онуттан ите мия наха ки утарата батыгынар бат ите мия элбак билгенден тиңнен көрө кашат. Маннатан үй кири татак ситеме улаган ман нуруллах аңарда ситеме нере болбата аны колобур 2 тыгынча 19 сыл колобур 90 ньютон ылары бу буллах тыгынча 900 колобур бу өйдөн көрүн эре манна хет 19 сыллакка улакан хылас була хет жибите бүтсе бу тон бары хуга тон кас жордон сылынар аттыгар булла Maçağa plus 4 gradus, 90 yukarı hanan körüngütü bu kadar manlı, yukuska korakka minus 5. Manatın ücürcünler bağlılar, bu 90 yukarı manlıgı ikiz günler gər bol bu. Bu hettun toğusullak. Manatın körüngü kurduğu ki 6-16 hamı mutur tümlü emekağını bulan. Rıttadiyen, onunla bu yukuska korakka bulağına 19 yukarı, 6-13 gradus. Onta tolu hanlı enlik tümlü yerlik. Enlik tümlü yerlik. Otta Lisanır Gülsöz, en bu manı ben keten körüngünün bulağı, di barıta? Bu hasseme hıllağı öyle demeye. Ondan uapsayınan min 90 sıltan ben itinlik günlük kurunabın. Ondan günayda bol batar bile günleri kuruna hıcamın. Örüs kahan bar bütün kahar kılı bur kahan tüs bütün. Ullu bütün egin barıtın huruya hıcamın. Neginan bu elbak sıl ketahine kihi bıllağını bilgin bu günlükke kubuluy büta 400 sıla bolla. Bu oğulurgu diyekar gönge manlık günlük bar buluqtak kihanı büt. Doğu detakka Çakçı bu ayılga, ayılganı kihi bilek de. Kolubur tuğukta dağını, bu günlükke tira gelen. Kihi
Ого кетәчи булар. Төреп бит доллар ачы булар. Җитеннәтон бу бит гөлеләһен маннык айылга бетер чуга әйтеп бит. Александр Августович дә белгән бигене үгез җон долгутар. Җол бигене бар бүтән долгутар була. Бытымны булар ду сохту. Бүген халыр халламы билетим ди диде. Отон 10 градус булар ген чөхриялар ди хайдагы ите. Бу кин улустардан рухос бытымнылар ден келлеләр. Җордан 5 градус ден бүген ите аэропорт районыга. Бу 2-3 көн турар ден ите бихи прогнозга күрә бит. Онтон неделе бит әгәр мәсемнән барар. Онтон бүлү-бүлү хөрөннәргә сылаша. Битимгә бу хәсәрдә калыр 11 градус. Ленскегә битимгә 11 градус. Чурапчыга бихи 9 градус. Бу хакабы черед Bulubara rasta hitim ben ne görüyorlar. Anı, o neyen elbak hılıttaçını gitti mi ki ölül hağın diye bilgilerçiler gitti. Bihi kulubur kas ulu sahi itinlik bilser canlar da akut bu künlüğü getirilir bitiyer. Onu keten köreşiler bitin gitti kurutun sonra habit. Olur da bilgi hettirimi bağlı. Kulubur bugün iti bilu luhun kalbağı getirgar olurur Vasiliyev, Alekseyev anavişten. Bu eder ki, 99 yıldan hılıktır. Кини баланы бу 90 юну этеринен бу 13 чигыла кеннеттен тымны еден бүлү беле кабилин ары хылас согус. Онтон хылас келен баран теми шүрбес кеннари хылыян баран олуньи магнеген арами шүрү ногус булу ден кулу бир кини хылыктыр. Кини хылыкта хандары тон жарыктан мутахим балай даратта. Аны хотугу алла якага эме оларар бир догорум. Этер быйыл хоту харс вақтыр. Булок улахан қахандаған өтерінен бол батақ жылманнық дейр, кі жағастардағын өйдеветтер дейр. Бұлырыны дейр олық қалын қарет. Иллер ағыл бұлырын олық қалын қарет. Бұран көйен қампат. Аны күхімі туған сылас бағай тұрбута дейін. Негінен неме көйеленген тоң маққа. Онна бир жиктите ден күмү буйлары ерде таксыхыду ден тени хабагалыр хардангалара тон бүгенерендер ден. Отон билгеһеттен устук иде. Итине кеһи баратыл сыбат. Онон итине готон билгеһетти бу улустарга бар доготтор буннан отон мен тиен туттабын. Кимнер бу манны хылык. Онна бу хылыктагын билгеләһеңин биһиге көрәшчеләр битер бенҗени катыксын кален керсеген. Же бир неделе тагы. Бир неделе тагыны биһи бу улуска бар, бу бер коту улустарга кайдак булуын, илен әңәргә кайдак булуын, билү беле кайда буларын отон ике улуска бар доктор бүтән кеттен җимсән кепсе ятак. Көнде көрәшчеләр бит күрдек отон Александр Августович биһи ха бенҗени кайтаксан халлан тургун бир неделе тагы тен бәйтен кетен көрүтүнен сылтаһынан оңорор булуга, анын биһиге тен бенҗени каксан неделе бит кайдак буларын, кахан сылыярын, тынырын, кахан кардырын, ардырын баратын биле жак булуга, анын биһиге бири бит неге көтөпкө көрөрүн деген карап. Александр Августович аяка мактанабыт. Онотон биргөл эле хекпит. Аха, бу күндөрдөн хагаламыз оттон пандемик бендени каксына эгени бу студияга кетебит. Мактал бул. Күндө көрөчүлөр бит биги бири битин түмүктүр бит олок тиен келле би хаманнатын WhatsApp элжиттер бит ерин хачы дик атталар биге техничке түбит табылындагына эги суруулар кети мандай экранга тон таксар гана оңра хат якпыт онока баягысынлар кетин ме хаянданы сурер боларын деген карап бу бүгүнгү би ха бу курдук баягысынлар кетин битер кетин хачы номер бит 9914-2019 сүрбекке 6-12 ден номерге эги гитарлар оттон биги мандан бири битин түмүктүү бит күндө көрөчүлөр бит эркер бүкүтөр эги хабарга мак Тал кас бенделитте сагалан чап берге дери биге бери бити көтөп көтө көрө болум. Күндөгү түбү көтөн үмүрүтөн ки хаңга халык каларыңы биге канал бутун каян дагыны холбарым. Атты бүгүн 99 күнө ала бетер бие компания бутыгар саңа сүлүгүн нак таптал ден сериал билетин сагылыр. Аспат аспат антана дүппүтө аны билеген сүлүгүн нак таптал көрөр боларын. Бактанабыт, этеңге болуң өтө кехне барабын кесе кадири хасын көрсөп бит.